Aize Hornbill Festival bam rabe bam, Naga Heritage Village Kisama. Chuna mata tewbe ramme, teichang wang di la da ni, chunai gu program ziegene. Hornbill Festival, Naga Heritage Village Kisama. Aipau program ge wang ze ngau chang lame ramme, ngau gai ra hangge video lu lu kai da. Aize heri ramme taube bang de ni. Mipui nung ramme, leume ramme ngau da, ngau sa de sang rabe. Ui ze lim lim ra bam da. Aige ze VIP. Tau rabe bam da. Light pei ra bam na chuna ka lei de ra ni. Naga Heritage Village Kisama. Zomai Hornbill Festival bam rabe ge aize anui Zeliangme gu rangki da. Aie, anui hangseukiangna ki ge tingkupeu de ni. Kelang ra, ada. Machi ramme du aie, New Beisampui gene pung hang kau ni. Anui puiname New Beisampui Youth Club me bau ne nai ku ma. Mâ teibe sak ramme pung hang kua lu de. Ram New Beisampui ge lei lang pui de ni. Aize ma. O, aize leume ne ni. Ram New Beisampui ne kelang lu hang kau ram ga ni lei lang bau. Nangnui mi ge nchunai aige wang ai ram lei na. Zeliang gu hangki wang ai rap da. Aize kau zi be a. Tahau. Tahau zi. Nui zi mram ngkie lame lungme ram ma dau zu tahau zi tew makbe kau lei bam da. Chunai ge wang da za. Tahau zi gu tew ra ngau da.